I play Fortnite every day. Juego Fortnite todos los días. This is a 5-word phrase. Juego. This means I play. It's the first person present tense of the verb jugar, meaning to play. Fortnite. Yeah, the name doesn't change in Spanish, it stays the same. Todos. This means every or all. Los. This is the definite article, the, and this is a masculine plural. Días. This means days. Putting it all together, you get Juego Fortnite todos los días. I play Fortnite every day. Let's hear it in a sentence. Ahora que tengo mi canal, juego Fortnite todos los días. ¿Ni todavía lo disfrutas? ¿O ya se siente como trabajo? Lo disfruto más que nunca. Es como jugar, pero con propósito. Again, the phrase is, Juego Fortnite todos los días. I play Fortnite every day. Comment down below, ¿qué juegas tú todos los días? Like and share if this phrase helped, and subscribe for more videos. Adiós.